Sumbawl hau ngai teng ton simah kuhva pai nawn lo, siannan pai nawn lo, sum teng awk gai. Kei Pasian a muangpa pen sumzian nei lo a, Topa bek sumzian a nei a, a awngawngpa pen ka lai sa. Ka tangval tunga kuamah nong ngaih kei hangah zong ngaih loh mah ding hi nge. Ka mel zong hoih khol lo. Kiphatna lo inah limlang bak ken leng kei hoih kisa vet lo e. Ka nak bang bel Topa na saihgol khat a non bawlsak mawk inah. Mi a sanga a saihgol zaw khat a non bawlsak. Ka innkuanpih nun ka nak mah zong bangci ding hia, kisamsa bel i dia hiam, an nek khong teh meh sik keupi khong tawh. Eno, ka sik keupi tawh na nak hon suak tha luau ding ka hi ei peuh ci mawkmawk in sik keupi khong tawh vau gemgam mawk ai ve. Ka nak gol lai, ka gil tuai lai, ka tawdel lai, ka khuk tuah lai, ka saih bang taktak pen a taktak nungak ngaih nam ding zong hi lo mah hi. Ka tawn saih linlian dan hi. Ka zawl len na peuh a itna ngaihna thu zong gen dakdak thei khol lo inah. Na pianthak taktak le na pianthak taktak loh cih khawng gengen kaih maninah nungakte non ngai khol lo hi. Lawm zong nei pukpuk khol lo in kei guak kikhawl geugeu lel inah. Ka tuah siat le zong kuamah non theihpih lo, ka tuah phat le lah kuamah non theihpih lo hi lel inah. Ei guak kitholh zong pen ken senpi sa zaw mahmah lel kai ve. Lau het lo inah kikhawlkhawl. Tua le ka vakvak, ka vakvak le tua ka lawmnu pen a hoih in zong amah zong mel phatna lo in a hoih sa lo khol keng e. Kei a bang lo in a mittang khong neu cih ta neu tang mai mu bang di dui leuleu hon mu phial ei tan mu lo vei ta cih khopkhop dinga om mawk ai ve. A yang Pasian phatphat in, Pasian phatphat inah. Ko pen AG pawlpi hi inah, amau Emmanuel hi inah, Emmanuel a khatvei ka AG sungate, ka Sunday school siamahte khong zong ngai heuh ning ka cih hanga action khong hong piah le hoih sa mahmah napi ngin kun za ne aw, khaini muam aw, bang aw na hi aih cianga ka ngaih lam bang amau theih nai lo din kei bang ka lung na kikik khol liang inah. Hih bang peuhmah cinah Emmanuel a khatvei a zawl leng zoi khol lo ka va kikhop a nunggual a ka va tut leh tua ka lawmnun praise and worship hong makaih in diang zuahzuah in koi ciam a Pasian phat tektek a dian dan saihsa diak inah ka mit hong tun nang peuhmah cin hong mantana o cinah a nung a pang khikhe inah a man cianga kei zong aklui lan mahmah bah a inn dong zui thanthan inah a inn ka tun tak cianga kei bel zawl thugen siam khol lo inah lawm aw, na piangthak nam ka cih leh ka pianthak zawh sawt peuhmah ci. Na pianthak zawhte khaini tuibuk kunzate zatepte zute na ne nam ka cih leh ka laisai tuate ka pianthak a kipan a genin zong gen din zong ngaihsun nawn keng ka zawhsa hi Pasian hehpihna tawh ci bilbel inah. Tua le cih leh tua hi leh ken tua dan lian ka zonzon hi inah. Non, kei zon dana nang zong na lungtuk mawh kei leh ka nuten paisak ningin i kiteng dia kei tua hi ziau na ut kei leh lah zing a thaza bel hong pai zo nawn kei vang hi pah lel. Tua ka cih leh amah zong hon paisak photphot pong ve hon cinah. Kei zong ka ute ka paisak leh amah khatvei liana amah zong na na let khan inah. Tua le kiteng lian luan pong. Ka kiten uh tak cianga ken i zite cih tak cia papite pau a, a maitang khawng en in ngaih bangsa, a lam a dian khawng pen Pasian a phat khawng ngaih bangsa. Zan zahmawh thugena ka zana ka lupkhop tak uh cianga ei zi neih lamet et ei lunggulhna bang lo. Zan ka manga zawngthal lak khawnga paipai ing ka cih pen, zingsang ka khanlawhte ka ngaltak suk teng pen singat mawla at banga na kikui ziahzuah. A bang peuhmah i mawk ai a ka cih leh a khetul pen na puak tham lua kisa. Saphulipna bang phei ziahzuah maw? Tua in ka ngal teng non na hiat ziahziah. Tua bek hi lo, zi nei tung ci khauh pai het lo, tua kan tenga puanza a lu lam a phei gial, a taw lam a phei gial, deihtakin dok ekin a pam en leng limlang dana galba kimu liangte pawl ka delh phah hi inah. Tua pen ka delh phah pen khauh pai lo luai cia, zingsang thawh takteh zana ka ngal taksuk teng zawngthal lak nawk a bang a tak liang kei pen tua ciang phamawh kei. Zingsang khuavak tunga an sudia a thawhkhiat tak cianga a khe tul ninga ka zan puan ka delh phah teng kawn khatkhat ding pusuahpih phei maw? Nu ei, ei zi neih i lamet i lawplawp bang kei ven i puanza ngaihtuak si e cinah. Lawm aw, hih bang peuhmah a i hih mawk leh kikhen ding la vai kihawm theih nawn lo vaih tak cianginah i zan puan mahmah zon daih lo deihte thu ngen ve ning aw. I ut khat thu i nget kei le piang kente ci ka nu a, ka lupna khan uh khukdin lianluan in thu ngen inah, thu i ngette bang thu ngen ding ci kikum. Thango neu lai-a i tu i hei tu dong model dawng thei lo vaihteh tua mangphai khak zawh nading thu ngen ni ci thu ngen. Amen pia. Guai, i tu i hei laih ding en lo kho nawn lo ding cih pian dan i ven i ut dan. Nang tan bangzah na ya le u hang ci maw? Kei tan 6 bel a na ong zo nai lo i veng aw. Nang e le dong ken kan tan bangzah na ya ka cih le tan 2 ka on lam thei kei veng aw ci maw? Ahi hanginah ci le sa tawh a pian theih hethet lo hanginah Jesu sungah piang thei hi cih Topan upna bep i tang ciang guan hi. Halleluiah. Piang thei ding hi cih a um mi a dingin ahi theih lohna a om kei hi cih ka khia thuah nuah zuak tungah mezola gelh. Thu ngen. Tua Lai Siangtho bulphuh. Pasian hehpihna tawh a zing ciangin thu ka nget zawh a zing ciang a thai cianginah i lu thungah i khia thuanah a buk a baka a lom a tanga a katkata sumkhan a om pah lialua bel hisap kei e. Kum 7, kum 8, kum 10 kim bang pen lo kho lo dinga ki-ap pen laitan la kinei lo haksa lua kisa. Mami khauhsuai thoh khat pen ka tate nih a phak lai-inah ka tate tawh ka liu inah tui awm inah tua tawh nitak anin mang inah gil vahvah lo ciam lo a beiteh tawpin lupna tungah i gilpi gik le bel i lupdan amah a gikna inah on luai-in lupna tungah nuamtakah i kingak dan nuamin zang lo liang le kial lo liang le kip thei mel lo in kihei hei a om inah kimu thei mahmah lo inah ka om hun zong tampi tak om in. Ahi hang lungkia tuan lo a Topa nong ompih takteh tu khong tung pate hong po, pate teng mehbawl ziahziah. Zi pai kul lo, sum bei lo. Guangzu aipawl hong pak, aipawl teng meh ziahziah. Aipawl bang ka mehmehna uh a, a dikna khat tua aipawlte tha om vet lo, ai-ah si khaih mahmah. Tu dong no sikhang nei, tuitu nei tam mahmah kha dih veu ci. Ko sikhang nei vet lo bilbel, aipawl tam nek lua. A dam nuamte hong pai leu cin Saizangah dam ding hi uh teh. Kum khat hong tam leu cin a aipawl na khamtak hong taih leu. Kha nih sung khawng ne leu cin pen aipawl hoih mahmah hi ve. Khuang khal le maimang teh, anbong teh, cihte van, cikbal cihte ne inah kum 10 phial bang om. Lo bel kho lo sang. Lo bel kho mahmah lo, kei bang ka lawmnu kiangah, nang pen i Zo ngeina tawh hi duakduak ken la ci. Nai a cin lian leh an kuang sawp ding kim lai. Pai vawh ka cih lian leh galkap dana khawl lian ding, pai lian ding. Koi dia hi on zo phot ning cih peuhmah ka zak nan gen nawn lo ding ci lian. Hei Zomi nupite pen ka etsat mahmah hi, tangamten na phawk unla. Lup kuan ding cianga nasep zong, an nek kuan ding cianga manlah san. Tua peuhmah tunin Jesu min tawh kiphiat mang ta hen. Halleluiah. An kuang luilui in na ne ve vua ci maw? A ko guak nek diam le nang ciah vet ve cih liang ding lai lo inah. i ngaih mahmah i lak in i gei khawng a tu hiauhuau le a ki-ut veve hi in ah, no na ne un peuh ci pong maw. Dente ama ding a tuam cih la hi tuan lo napi in, an khawng nek khawm, lup hun khawngte kiton khawm pen thupi mahmah hi ve. Tua banga khangto kei in ah Pasian in thupha hong pia ka lai sai. Tom gen pak leng tutung hiah pawlpi mite le sianu le siapa hong vaihawm America kitung. Tun ka khua bup uah, ka khuazang bup uah inn 800 le mimal Tedim gam bup ah khua khat a tam pawl zong hi ding hi ung. Mimal 5000 le 6000 bang pha hi ung ka khua uah. Tua teng lakah kei pen America pai a masa bel, Pasian thu lian a gen dinga pai a masa bel hi mawk ka hih cianga ka khuazang ah tun kigen ziahziah. Ka lai sai. Zing khawnga hon ngai khol lo nungakte tawh kimu kik nuam bilbel veng aw. Ka ut dan bang bel ka ciah tak cianga Topan thupha hong piak ai leh mawtaw zol kitkut khat, sathau nuhsa a bang kelkal khat tuang dinah ka lawmnu pen ka gei-ah amah ka hoih loh hanga ka pianthakna tawh amah zong a piangthak mi a ngai khat hi mawk ahih cianga pahtawi nuam lo mahmah in mawtaw zol ketkat khat tawh tuang dinah ka zi ka gei-ah tusak ding, tu maimai lo ding, a sam phiangsak ding hi lai ve. Sam phiang bel ken hoihsa mahmah. Sam kil, sam kawi khawng, lungsim kawi khawng, a kawi pongpong hoih ka sak om kei. I sam la phiang en lai, lungsim la phiang le hoihsa ing. Tua tu dinginah tua zing khawnga ka ngaih mahmah se a, sum nei ta lo ci-a hon ngai lo sete i lai tu a, a inn mai khawnga mawtaw tawh pai veva dinah, thakhat thu a belek oh dinah, i zite sam bang kising nauh liang dinginah. A bang ci na hi vua, si takpi lo ding man mawtaw sia maw bang mah cih leh, i pianthakte peuh hih ci zanzan hang he ci se dinah. Leitung nuntakna mahmah zongah i tu i heite hong laihsak a, lungnop suahtakna i hakkol mahmah zong hong laihsak Topa hi ci-a teci hong pang hi. Halleluiah.